เราชื่ออะไรวะเขาชื่ออะไรนะเสียงคลาวเหรอไม่ใช่คลาวครัชไม่ชื่อทุกคนมันซ้ำอ่ะมันไม่ได้แบบเป็นการไต่หอคอยแบบไฟนอลแฟนตาซีด้วยซ้ำอ่ะมันแบบมันก็เหมือนแหละแต่ว่ามันดูบังคับเกินไปอ่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโม RPG นะคะเราจะมาต่อกันกับตอนจบของ Final Fantasy 16 ค่ะยังไงก็ขอบคุณพีเดียมยังไงก็ขอบคุณพีเดียมคลับเลเวล2ทุกคนด้วยนะคะที่คอยสนับสนุนของเรามาโดยตลอดขอบคุณคุณจ้านะคะขอบคุณซีฟูคุณน้องแป้ง160 เซนคุณน้องโนนะคะ แล้วก็คุณสมบัติค่ะขอบคุณมากๆเลยที่คอยสนับสนุนช่องของเราค่ะโอเคทุกคนอาจจะหายไปนานแต่แน่นอนว่าเรากลับมาเล่นเกมนี้ต่อให้จบกันเลยดีกว่านะคะมา Bloody fallen. Why do all their flaws seem to have a mind of their own?หลบไม่ทันไปไหนวะโอ้อุ้ยทำไมหลบไม่ได้เรามาทำอะไรที่นี่วะ มันสู้แบบซ้ำไปซ้ำมาเยอะไปเปล่าแบบแล้วมันจะมีมอนแบบโหดๆมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยหรอมันดูซ้ำไปนะ too easy
โอ้ยหลบไม่ทันเราลองเปลี่ยนชุดบ้างไหมตั้งแต่เล่นมาไม่ได้เปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเลยอยากรู้ว่ามันจะช่วยอะไรหรือเปล่าทุกคนรอเรือกับรอริงเรือมันยังไม่ทำงานนะมันเนี่ยชุดอยู่ไหนคือมันใส่ the best ให้เราอยู่แล้วหรือเปล่าup next เหมือนมันใส่ the best ให้เราหรอคือไม่มีอะไรดีกว่าที่ใส่อยู่แล้วอะกันท่าน้ำแข็งจำเป็นปะวะคือแบบมันก็ไม่ได้ลำบากมากที่เล่นอยู่ตอนเนี้ยโอ้ยไปไหนเนี่ยเป็นแบบเป็นเหมือนตอนที่แบบเกมมันไม่รู้จะใส่อะไรมาอย่างเงี้ยปะIf I were Barnabas, where would I be? The top. เราตามหา Barnabas เราต้องขึ้นแบบไปเรื่อยๆทำอย่างงี้มันเหมือนแบบมันดูซ้ำไปอะเฮ้ยหมาผมเป็นไรเฮ้ยศัตรูเป็นร้านเลยอ่ะดูดิมันซ้ำอ่ะไม่มีบาเรียถามจริง
ปหัวเทาโกนหน่อยหาผมอยู่ไหนไม่ได้อยู่ในคอมแบทขึ้นเวกเจริญทุกคนมันซ้ำอะมันไม่ได้แบบเป็นการไต่หอคอยแบบไฟนอลแฟนตาซีด้วยซ้ำอะมันแบบมันก็เหมือนแหละแต่ว่ามันดูบังคับเกินไปอะนี่คือเหตุผลที่เราสมควรย้ายไปเล่นซีรีส์อื่นแล้วนะคะใช่ไหมฟิโดไอ้วะน่ะนี่ไงตัวแรงต้องอยู่ข้างบนแต่เกมนี้เวลาสู้ตัวใหญ่สนุกมันมีคัตซีนเยอะเราชอบโอเคโอ้ยหลบไม่ทันโอ้ดึงมันมาโดนตีตื่นตาย มันได้อย่างนี้สิ What was that thing? Hopefully there aren't any more. เสียงเราชื่ออะไรวะเขาชื่ออะไรนะเสียงคลาวเหรอไม่ใช่คลาวครัชไม่ชื่อกดผิดชี้หายแล้วทุกคนโอ้ my lord ผมไปกดผิดท่าแย่แล้วท่าผมหายหมดเลยนี่ละมั้งแต่น้ำแข็งเราไม่ได้ใช้ชิวาเลยนี่หว่าอ๋อนี่ไงนี่คือเซตหลักเราเว้ยนี่ชื่ออะไรวะ Crush อ๋อลืมอัพท่าด้วยลืมทุกอย่างตัวอีกชื่ออะไรนะประสาทจะกิน Clive จำชื่อไม่ได้จะบ้า
สู้ easy ไปคือเป็นการเล่นที่แบบไปเรื่อยๆมากเลยทุกคนแมคคานิกผมไม่สนทางผมกดไปกดไปเพราะว่าแบบมันเป็นเกมที่ชิลนะพูดถึงอะแบบไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นมันไม่ต้องแบบต้องไปเล่นหลังต้องไปเล่นข้างหลังเพื่อแบบฟาร์มมาเหมือนภาคอื่นๆอะอันนี้คือไปเรื่อยๆเลยก็ได้ไม่รู้ว่าดีหรือแย่สำหรับผู้เล่นใหม่ๆมันก็อาจจะสนุกเลยมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะใช่ปะชีปิ้งได้สู้ยังบานาบัสประเด็นคือเราจะเอาพลังอะไรไปสู้กับโอดินวะถึงแบบเชื่อว่ามันจะเอาพลังให้เราแล้วก็เหอะเราทำอะไรได้อีกก็ยังไม่ใช่ตัวใหญ่เฮ้ยทำไมเลือดมันเยอะจังอุ้ยทำไมคิดว่าหลบได้แล้วเนี่ยโอ้เฮ้ยเท่อยู่นะมันเป็นตัวที่ไม่มีปีมีคุยอะไรแล้วไม่รู้ว่าที่มาที่ไปคืออะไรหลบโคตรเท่เอามันสวยโคตรเท่ใจแอนมาแล้วมาเหอะเพลงนี้เต้นได้โคตรเท่
โหอุ้ยมันระเบิดด้วยนี่หว่าโอ้ยมันนะมันเป็นการต่อสู้ที่มันAlmost there. He's here. I can feel him. Ooh.จะสู้โอดินยังไงวะไม่ออกแล้วไอ้ตัวนั้นน่ะมันชื่ออะไรนะไอ้ตัวม่วงๆอ่ะโอเมก้าวะจะสู้มันยังไงมันดูใหญ่เกินไปอ่ะ The blade must ever feed if her edge is to remain keen. Butcher. What care you for these worthless creatures? They are nothing. Weak from the moment of their conception, ever longing for power not theirs to command, they turn unfailingly upon themselves. Like sheep, they roam in filthy flocks, eager to trample those few gifted a fleece of gold. Or that they might feel contentment with their pitiful existence. Prejudice and persecution, severance and strife, every earthly wrong springs from the malice in men's hearts. Malice born of the pain and suffering that is free will. Its corruption is gnawed at your being from the very moment of your birth. You're wrong. It is no corruption. It is who I am.
Every choice I make, right or wrong, gives me reason to carry on. And carry on I shall. Not as a puppet, but as a man. หมายถึงคนภาคไคลฟ์ก็ภาคได้ดีเนาะชอบเสียงจัง There was a time I too thought those the only choices. What? Long ago, God granted man the gift of magic. แล้วมาเป็นหนัง did แล้ว he ก็เนาะ build great จะนั่งฟัง civilizations. นั่งรอเลย Yet over time, man lost sight of the gift's true meaning, stepping from the path of shared prosperity to one of avarice. He abandoned his creator for sword and flame, and through his folly, beckoned the blight. Yet, there were those few who refused to turn their eyes from the heavens, and they prayed to God that he might lead them back to righteousness. And the Lord, he did answer. ทำไมเราไม่ฆ่ามันตอนนี้เลยวะ Beforeเป็นคนเนี่ย the worthy shall the gates of paradise open. And so did I spread my arms to the ether and cast my soul upon its gentle waters. I gave myself unto him. คือผสมกันมาทีเดียวเลยทั้งโอเมก้าทั้งบานาบัสเนี่ยยังมีหลายร่างนะเดี๋ยวผสมมาไหมเดี๋ยวจะผสมมาวะ What madness is this? My worth proven, the Lord charged me thus. If your kind are to find salvation, they must be made to serve. You see, paradise lies but a single step away. Could we only take it? Could we only leave our transgressions behind? For none save the pure of heart and mind may set foot in the new world. I will save us. But it all begins and ends with you. You are the key, Mythos. And with this humble offering, shall I prove my faith once more. เขาพูดเป็นภาษาคนแบบปกติไม่ได้หรอ You forsook yourself to ทำไมพูดเป็น serve. กลอนอะไรเงี้ย Tell me, how is that living? จะคุยกันอีกหรือ What you seek to provide is not salvation. It's anything but. Life is about always having a choice. Take that away, and we might as well be dead. ฆ่ามันตอนนี้เลยเอาอะไรวะ Very well. Come then. ขอบคุณค่ะ Show us the strength of your will. It's not the strength of my will that should worry you, but the weakness of yours. If you think your will the stronger, prove it. By this day's end, โหมันไวมากเลยอ่ะ บังคับแพ้ป่าวะเนี่ยโหไว blessed with the might of a god, yet still
อุ้ยหลบไม่ได้ Like a man. Let's try. อุ้ยเข้าไปทำไมโอเคGod chose you to serve as his vessel, and you cling to this foolish notion of hope when there is none. Fuck! โอ้มาไอคอนไฟ Desperate, are we? Finally, we can begin. Yeah! Almost. You have been shown the path. Now you must follow it. Free yourself, Mythos. You will not defeat me otherwise. We'll see. Perhaps you still require persuasion. All yours, Torgal. There's no will. Let's try. โหอะไรวะน่ะ Get him. Attack. Slow. Whoa what the heck is this Too slow. Get him.
ว้าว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 โพชั่นจะหมดชิบหายแล้วมองไม่เห็นอะไรเลยเฮ้ยกดผิดDefeated. You admitted defeat the moment you turned your back on us. When you turned your back on the truth, Barnabas. We are not as weak as your God believes. Damn it. What are you waiting for? Men know nothing of strength. โอ้โห But you will. Winner! มา มันแปลกๆ มันคิดอะไรไม่ออกคือโอดินมันเท่อยู่แล้วไม่ต้องพึ่งดาบยาวขนาดนั้นก็ได้ You dare! ได้ด้วยเหรอวะ Could it be you have made a weapon of your weakness? My apologies. ใช้ดาบของโอดินฆ่าโอดินคนเลิศ You are not the fool I took you for. And so it ends. No! โอ้โหแม่งไม่จบสักที Don't tell me you are tired, Mythos! Your stubborn defiance has stirred my long-becalmed heart, filling it with a joy that I have not known for generations! I had thought the tantalizing kiss of self-indulgence a dream forever out of reach. And now that its sweet ruin courses through my veins, I shall not be quick to relinquish it. Show me your work, Mythos, that I might revel in it! คือบนเรือให้โพชั่นอันเดียว
แล้วหมาผมอยู่ไหนก็ไม่รู้ตายไม่ได้เลยเนี่ยอุ้ยหลบไม่ได้เลยอ่ะอุ้ยทำไมหลบไม่ได้โอ้ยผ่าแล้วผ่าแล้วหายกูใช่กูสุดท้ายหาย Long have I suffered the disappointment of lesser rivals. No more. Constant congregation, salvation is come. มาแล้ว Rejoice as our souls are granted peace unending. How do you know this day will come? What proof have you? จะตาย Why you with us? Your mere existence is proof of the Lord's grand design. I'll never serve your God! หายชิบหายขึ้นไปอยู่บนนั้นดิโอ้ชิบหายแล้วกู My heart, it soars. โอ้ยเชี่ยตายแน่เลยกู Since then, many have sought my crown ethos, but none could wrest it from my head. เริ่มมาจากตรงไหนเนี่ย Oh, my constant congregation, salvation is come. Rejoice as our souls are granted peace unending. How do you know this day will come? What proof have you? โอ้ยแล้วเข้าไปในพลังมันทำไมจะบ้า Your mere existence is proof of the Lord's grand design. I'll never serve your God.
อุ้ยตายแล้ว My constant congregation, salvation is come. Rejoice as our souls are granted peace unending. How do you know this day will come? What proof have you? Why use us? Your mere existence is proof of the Lord's grand design. I'll never serve your God! My heart, it soars as it did the day I won Ash. Since then, many have sought my crown, Ethos, but none could wrest it from my head. Have you the strength? Have you the will? Rapture! I am yours, Mythos. Claim me as your prize! บ้าไปแล้วเชี่ยจะตาย Nice try.
The day is at an end. And we both know the truth. It is I who stand victorious. My will that prevailed. Your will? No. It was his. Clive Rosfield.ต้องสู้กับไม่ใช่โอเมก้าอัลติมาเหรอใช่ไหมเนี่ยแล้วเราก็ได้พลังโอรินมาสู้กับอัลติมาเกมมันไม่ได้ใกล้จบเลยนะเนี่ย Perhaps there is strength in will. Would that I had not relinquished my own. You relinquished nothing. What was it, if not will, that made you strive for a new ทำไมมันยัง world? คุยกันอยู่อีก Strive to win your master's approval. You were shown a fantasy, and you chose to believe it. But you were wrong. There is no world but the one we live in. And that world is worth saving, even if it means killing a god. Bold words from one who has served the Lord so well. This is pointless. But I almost forgot. I promised that I would make you presentable. Did I not? We shall fulfill our destinies, just as the Lord's mother crystals have fulfilled theirs. Come, Clive Rosfield. Take what is rightfully yours. Become one with God. No! At long last, salvation. I'm coming home. Mother.
feel. เมื่อไหร่เกมจะจบ นี่แหละคือความรู้สึกของฉัน Face me! เป็นแบบตอนจบที่ How โค does ต it ร feel เนิบ to consume your rival's strength, to gorge yourself คื on อ their คือ beam, จะหาวแล้วอะถ้าไม่ to มีอะไรเกิด edge ขึ้นอะ step by trembling step, ever มันแบบ closer มัน to คุย the เยอะ divine. เกินอะ With or without a will, you are still but a vessel, our vessel. Behold, how your body shudders in anticipation of its fate. It's not yours yet. No. Come then, O wayward child. We shall await you upon the back of the first worm. There all shall end and begin again. คือเกมนี้เริ่มต้นด้วย100%นะตอนนี้ตอนจบคือ0%แล้วเนี่ยก็เล่นเหลือประมาณ10อะความน่าสนใจคือเหลือแค่10อะเขาโก้หมดแล้วตอนเนี้ยยืนร้องไห้อยู่ข้างหลัง Quickly, my lord, quickly! Why the hell is my city calling with a captain? Don't ask me, ask them! Since when was Eikon want to hide when there was a fight to be had? Since they stripped me of my rank and banished me from the battlefield. Now I'm stuck wiping the backsides of this one while the city burns and my wife tells off the man half my age! And then you turn up! What the hell are you doing here anyway? What indeed? The enemy numbers 200,000 or more counting yours. There are simply not enough soldiers garrisoned in the capital to repel an army of that size. Then what of the central keep? Held by a contingent of soldiers and bearers from the surrounding boroughs. They are the sole reason it still stands. And all it took was an army on their doorstep to bring them together. The prospect of death does put things into perspective. Perspective. Perhaps it's what we've lacked all along. I need you to lend me some of your best men, preferably all of them. My best men! Does it look like I really I admit this might not be the most convenient time, but my nephew's in trouble, and I may have already promised him more help. Your nephew, the outlaw. My soldiers have better things to do than die for nothing. And you and he are of the same mind. I fight for the opposite.
He fights for a world in which they shouldn't have to live and die for nothing! And he fights today to give us all the chance of a better tomorrow! Be that as it may, a handful of men cannot stand against a kingdom! Then mayhap they are the wrong men. Well, I'll be damned. Our numbers are few, but I shall rally as many of my dragoons as I'm able. You, apprise the Lord Strategist of the state of the city's defenses. Yes, Your Radiance. And you would fight alongside us? I owe the Phoenix a debt. Does this vouch for my nephews? มันคือการเคารพอะไร Doubts about you. Which we can discuss later. Indeed. You said you had men garrisoned in the keep. Captain, do you know how many yet remain? Allow me to confirm. Commander? Whatever their number, Randalar will be Gather needing the them bodies all. and build a pyre in the courtyard. Quickly, Terence, my lord. you will find a girl there. A girl. We are in the middle of a war. I owe her my life, and I always pay my debts. You are to see that she is provided for. Dion, I cannot leave. But you shall. If I'm ever to be worthy of the forgiveness of our people, then I must earn it. And I must earn it by my hand, and my hand alone. Know that I do not ask this lightly. And know that I will do it. Farewell, Terence. อย่าทำท่านั้นได้โปรด Farewell, my prince. มันจะสวยงามกว่านี้นะเว้ย ถ้าเขาบิวอัพเนื้อเรื่องของสองคนนี้ มากกว่านี้อ่ะ Clive, thank fuck. You all right? I am. But I'm a damn sight better for seeing you, Joshua. And Barnabas. The king is dead. ตั้งแต่สู้จบอะผมยังไม่ได้เดินเลยเนี่ย So they're all... They are, but so is their killer. He can't hurt anyone anymore. You're safe.
หลังจากฉากนี้แล้วเป็นฉากคุยกันอีกนะผมจะกรี๊ด Gav, we need to talk. พระเจ้าช่วย I'm sorry, Clive. You know I want nothing more than to go with you. I do. But I'm glad you're heading back to the Enterprise nonetheless. And not just for Etta's sake. Our people need to know what happened here. You can count on me. As can she, I hope. Thank you, my lords. โอ้โหเดินทางกลับครั้งนี้ลำบากนะเนี่ย Do you think that was wise? Wiser than leaving a woman with child alone in the Deadlands. They'll be safer at the hideaway. For now, at least. This land is overrun with Akashic. The king himself was long turned, albeit by choice, all to serve Ultima in his damnable quest to forge the perfect vessel. The chaos Barnabas wreaked upon nation after nation. How many were killed for this? He didn't consider it killing, or a mercy of sorts, a way to end their suffering. He truly wanted to save mankind, and ultimately use that. As he uses us. But why us? What are we? What are we? We are dominants. That is our fate. But that doesn't mean we have to accept it, which is why we fight. For the right to deny it. Is that not so? It is. For our sins. Barnabas said something else. That the mother crystals were Ultimas. Ultimas? Are you certain? We know that the mother crystals have been leading the land of Ether. And we also know that it's this which hastens the spread of the blight. But what I cannot fathom is what Ultima stands to gain from that. What did you find at the stronghold? The truth about Ultima's prize. คุยกันนาน So มาก long, I believed it to be you, and you alone. แต่คือพอมีวามขึ้นอย่างนี้นแสดงว่าเรายังต้องเดินอีกเลย But Efreet and Phoenix both, that which we became in the skies over Twinside. Only when the twin flames are joined shall his vessel be complete. Quite why he needs a vessel is another question. Unless there is something he cannot achieve without one. Something his immaterial form precludes. Something requiring an unthinkable amount of ether and a body resilient enough to channel it. If I did not know better, brother, I would think that he meant to cast a spell. A spell 1,000 years in the making. A spell to end all spells. And he cannot do it without us. Nor without the mother crystals. But if we destroy them all, we will stop not only the blight, but Ultima as well. ของมันแน่อยู่แล้วหรือเปล่า We stick to the plan then. Only this time, we go We together face him together.
Well, it's a long walk to Stone here. Let's not keep Ultima waiting. โอ้โหทุกคนคิดว่าใกล้จะจบแล้วเว้ยความจริงแล้วอะยังเหลือเยอะเลยเดี๋ยวมาต่อ When กัน Barnabas fell, his magic died with him. The road to Stone here is barred to us no longer.